tha mi a' fuireach an seo ann an Tiriodh. Agus tèid mo cheann nas fhaide, Tiriodh a th' ann. Chan e Tiree, chan e Tiriodh, Tiriodh. Glè mhath. A-nis, tha mi ag obair bhon taigh, agus 's e, well, chan eil sinn buileach cinnteach idir gu dè tha mi a' dèanamh, chan eil mise buileach cinnteach, ach coimpiutaireachd de sheòrsa. Agus fhad 's a tha mi ag obair, tha companaich agam, tha ceithir cait agam, seo agad Snuffles agus Polly. Tha mi a' fuireach anns an taigh a thog mo shinn-shinn-sheanair. Siud e, dìreach ann an siud. Cumail sùil orm agus air na tha mi a' dèanamh. Seo agad Gunna. Tha Gunna mu 2 bhliadhna a dh'aois agus tha e ag obair na caoraich còmhla rium. Tha còrr is 25 caora gu bhith breith thairis air an dà sheachdain a tha ri thighinn, agus mar sin, bidh mi trang, bidh mi gu math fhèin trang a-muigh, fhad 's a tha mi a' feuchainn ri fuireach a-staigh.